dosa-dosane gede wong wukuf ning Arafah, ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik, terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gede. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lalu jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repotnya kayak keluhan gak umum, kesannya kan kepedenan. Terlalu percaya nopo. Lha sing dijare iku kula. Paham ge. Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur wani mergo yakin ibu enggak apa-apa mangan ning gone piring ning lemari buka dhewe tanpa pamit yo wani mergo yakin ibu ora apa-apa teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum nara dibukane yo ora mlebu mergo ora sopan ora prosedur gak mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cum. Kira-kira bom tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk temen-temen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku wae ora wong kasapan nak nyontokno. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman. Paham ya? Loh kayak gitu bebokmu yakin akrab. Loh masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angsal mlebet boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Ibu ngaku jadinya pamit meneng. Nyun saya badhe nang kamar belakang angsal. Lho kira-kira bohong tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti bohong kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau dadi kiai seorang sono ngomong ya tenang mawon. Kok saking yakin kula nek Allah niku dadi tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mungkin sampean ora hadise gak ndakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bari istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau ada aliran sesat jelas gaung kita apa itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niku wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isine bari istighfar napa guyu. Ayo ora sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Ada Kanjeng Nabi niru guyune pengen apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ana swarga. Bareng dimasuk ana swarga takoki mbek pangeran. Lho kene neraka cek wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya di benak saya jenenge pangeran ku rapi kata ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku mlengak niku aneh wae maksudnya kok Tuhan saya kok begini ya. Lah niku pangeran terus niku ono
Sodak tapi bener. Aku itu ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok keluar. Ya. Wah, mau kira apa itu kono rokok melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi tapi telepon rokok Gusti kaya dosa kula kata. Malah diblesin Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdibi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon ke pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon mbek napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu, ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya sekali Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku yang kaji Nabi, takut itu piye takut ngono terus mulai itu piye. Barang mulai ditakut yang kaji Nabi, alah takut itu mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya tiga iman. Aku ya udah soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Baguslah kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lalu buat Nabi guyu. Kenapa ahli swarga dulu ibu dia? Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab kan Nabi Allah baguslah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Lane wong nek sama malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Mungkin aku gawe nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut ora dipikir. Pokoke elek. Elek napa? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa ta'ala jali ummati ma haddatsabi anfusaha malam tak mal atau kalam di. Nah pangeran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu loh, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1-4 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wati saya atau hasanata tampuh. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula apa hadise? Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat yo, sekali salah. Catat kan. Nah, nek pangeran gak dibarosi. Alasan pangeran nak menongko istighfar, jadi di-cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Lagi kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik. Baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena pen roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki jek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu ketemu, paham. Jadi kula aja salahno nak. Hingga detik ini masih pakai. Ya pakai guyu niku pakai guyu. Gua nak Mustafa sering nangis kok hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh kuwi aneh. Ya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham. Nah, Mustafa roh kula iso wae Gus Pak karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bud. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik roja, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekno wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, apik di roja be khauf, arep-arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik roja. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai.
Kalau lah jadi kiai ya yakin salah kula nggih ada. Tapi kalau yakin akeh kula. IPD mawon kula. Kula ngerti kaya yang Gus sering istighfar sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih. Alhamdulillah kula ping 100 wae tak luwai. Malane tengene Quran yo idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabaikan. Salah orang soleh tahu dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak ambil kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran nek hitung poin nabi poin. Ora mau lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas sama ya amal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kulo ora ada, cah bodho tak pinter no. Oh, mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyek rugen wong skritenge ora. Itu lagi duitnya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya rugen tetap di selamat moga. Artinya rugen rusak di resikno. Wah, ini gue gak ada. Jelas nih, gue jelas. Anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi namanya rugen sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah, malah rabadi mana? Pokoknya deposit itu wah. Bedi mawon. Lalu gue bener nate jadi sepuluh rugen bener nate. Tenang mawon. Masih orang sepuluh ngantine akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijubuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong. Misalnya apik kula miliatan terus nggo nyaur rugen mau 10 poin kan. Dia susah pas ketane didamel gambar. Ketane gak ada Pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iki ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengek mulai cilik kafir, nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwika. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ora ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh zuhur asar mat. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau. Kan gak fair mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misale rugen dadi buruhku. Terus dene mutungno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair nak rugen mau ngeling-eling nyentakku tok. Mandene ngeling-eling nyentakku tok kan berarti ngeling-eling sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya?
Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus itu. Mboten niku mboten kuyon. Nah saiki wali-wali nanti cepet-cepetan para pangeran sampean. Iku ngawur iku setan. Wani kula nyuwun Bapak di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan niku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau salat tayan mau pamay amal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Bertapa kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi saya bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau belum kerja itu enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang yang kerjanya ngawur dari alasan ini sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebu sama sih gue saya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan bahwa karena hobisan atau itu. Gue kurang ajar. Dan anak kiai sekali nakal repot. Nakal orang dalile pak. Ya kuasa sudah tenang deh. Nomor kedua ini babal kedua orang itu malah saya sudah bilang sama Tuhan. Orang ini sudah dulu, sudah nemu. Tadi sudah bilang bapak saya kalau bagaimana hobisan. Jadi sorenya sudah suci bapak, sudah disucikan. Mereka tadi sudah bilang sudah apa? Kacau kan. Di salah saya orang kenal, dungo itu orang tenang sih. Dungo itu orang apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin bapak, sering duha rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang kopisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Tidak apel lah, itu nak mau pengeran itu tidak. Nggak jadi itu tapi jangan api. Dari Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, uang hubungannya dengan pengeran itu ngeling-ngeling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kalau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas, alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku. Iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire, yughfar lahum ma qad salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengen lah. Pokoke jenengan rojake sing duwe. Jenengan ditetir murid kula. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mun fair ya dalilnya jelas kitabnya napa? Nah guru sampean dudono kitabe wakeh iki bukti. Gus Pak salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jembok nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab. Kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya kharu sujadau wa sugiya, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak ini. Makanya teman-teman ayatnya kan hidayatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu raiso jeduk nih. Makanya muji sing raiso jeduk nih kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi
sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredakseno la nuksi sana an alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik kaya jenengan muji teng gate jenengan tiyang. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek kok ten krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habibni ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?" Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Jarene ngendikane Allah teng Nabi Daud niki diriwayatno Ihya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi bagus saja. Pokoke aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing enak-enak iku aja elingno. Kowe nek nyipati aku sing indah-indah saja. Terus misdaku dalika qauli ta'ala faskuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmat-rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misalnya pulau jadi kiai atau jadi wong alim, masalah pulau gak kata. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate Allah. Jadi misalnya pulau kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca para pengira. Ojo kok ngeling-eling setane. Untungnya opo kancanan rugen, oh malah setan ki nang. Terus gak prospek. Malah setan ki eling-eling ngono malah napa? Misalnya dibujuk judes. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku jaluke kok mbek aku.